Acara ruatan yang akan kita laksanakan dari jam segini sampai selesai. Mudah-mudahan apa yang kita harapkan, apa yang kita cita-citakan, apa yang dituju oleh Bapak Sohibul Hajat dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ini adalah syariat, syariatnya dari diri kita, hakikatnya tetap Allah yang akan menentukan nasib dan tujuan diri kita. Para hadirin sekalian, kami melaksanakan acara ruatan sesuai dengan perintah orang tua kami atau nenek moyang kami, bahwasanya hanya dalam keturunanlah yang boleh menjalankan acara ruatan, dan kebetulan kami keturunan dari Engkong Dalang Engkong Belentet, bapak saya Dalang Nemit, kesininya terus saya, alhamdulillah kami adalah keturunan dari dalang wayang kulit Bekasi. Jadi secara nggak langsung kami punya hak atau kami punya tugas bisa menjalankan acara ruatan. Para hadirin sekalian, acara ruatan biasanya dimulai, sebelum dimulai yang lagi tidur supaya dibangunin, yang udah bangun jangan suruh pada pergi lah sampai nonton. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta disaksikan pada bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin serta adik-adik. Pada hari ini saya akan mengadakan acara ruatan. Sekali lagi mudah-mudahan apa yang menjadi cita-cita, apa yang menjadi keinginan Bapak Sohibul Hajat, Bapak Haji Lisan dijabah pada Yang Maha Kuasa, intinya supaya bisa menjadi wakil rakyat atau anggota Dewan DPRD. Jangan lupa nanti nomor 4 P3 Bapak Haji Lisan. Kita coblos bareng-bareng. Baiklah hadirin sekalian, acara ruatan akan saya mulai. Dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Senajan kata titahing dewa ingkang kasonaning kasa kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados kayangan jagat suralaya bukaning sinarita sangar goncet goncangir kayangan jagat suralaya membuat Pramesti Batara Guru selaku pimpinan kayangan jagat suralaya memanggil Panji Narada selaku Kabayan Dewa. Kakang Panji Narada, Allah dalah adi guru. Coba segera datang di hadapan diri kaula, Kakang. Siap, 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 siap. Sedang bersenang Panci Narada Kabayan Dewa Hampura Rai. Silahkan duduk dulu, Kakang. Baik, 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 baik. Ayah, jika Thank you. Dewa Dewa Pating Celingga juru cahaya kadia kunang kunang Solandra saling sumawa ya saling sumawa. Kakang Panci Narada, kakak ada apa ini? Jangan enak tenang di kayangan jagat Suralaya, sangar goncet goncangnya kayangan jagat Suralaya, kawah candra di muka bergemuruh cangkok ulung pada layu kakak. Pantes tombol sifatnya di siang hari, malam juga rasanya kalau bahasa Inggris bilang memeriksa. Tidur ada gerah, kalau kata tukang rebab teh menglekep. Apa yang menyebabkan ini semua, Rai? Disebabkan gara-gara adanya perempuan bertapa berpuja semedi. Hujan kehujanan, panas kepanasan di medan kemulan atau di munggangan jauh ngalor ngidul ngetan ngulon. Jadi perempuan bertapa di tengah-tengah bulakan disebut di medan kemulan kakak. Pasti dia punya rencana, pasti dia punya tujuan. Coba kakang datang di medan kemulan, tanya maksud dan tujuan dia bertapa sehingga leluasan seperti itu. Sekaligus namanya jangan lupa kakang. Baik, kalau gitu kakang permisi dari hadapan diri Rai, bakal kakang menuju ke medan kemulan. Bantu doanya semoga lancar. Hati-hati, maaf, permisi, permisi. Benar kata Rai Guru, pantes sangat goncet goncangnya kayangan jagat Suralaya mah. Coba perempuan segini cakepnya tapak di tengah-tengah bulakan, tidur di tengah-tengah bulakan menangis celentang aja. Untung eyang yang nemuin, coba kalau tukang gendang yang nemuin, tukang gendang mah boro-boro perempuan bener, dia mah orang gila juga kata dia kalau masih cakep mah dia mandiin, dimodalin sabun. Baik mau dibangunin, dibangunin, dibangunin pada diri. Baik, bangun, bangun, bangun. Lilir yang berbangun Dewi Tandana. Lilir yang berbangun Dewi Tandana. Seperti sadar. Siapa ini berani ngebangunin, ngeganggu saya lagi tapa? Ini dewa, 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 dewa. Ya syukurlah kalau memang dewa yang datang. Berarti tujuan saya bisa terlaksana. Itu emang tujuannya apa? Coba. Tapa di tengah-tengah bulakan hujan, kehujanan, panas, kepanasan. Segitu leluasannya diri sampean. Ini sebenarnya diri kaula yang diri kaula teh pengen punya laki. Apa? Saya pengen punya laki. Cakep kayak gini, pengen tiba pengen punya laki habis segala tapa. Tiba pengen punya laki pakai segala nyiksa diri. Perempuan cakep begini masa rajin keluyuran malam gitu nggak nemu lelaki. Hah? Ya tapi saya bukan pengen punya laki yang sembarangan ya. Laki yang dicari, laki yang saya kepengen lelaki sejati, lelanang sejagat. Artinya yang mau merintah ogah diperintah, ucapannya benar-benar hitam kata dia benar hitam, kenyataannya putih kata dia kudu putih kenyataannya. Saya pengen punya laki yang bertanggung jawab, lelaki yang setia, lelaki yang sayang sama saya. Ya jadi lelaki yang mau nyuruh ogah disuruh, mau perintah ogah diperintah. Iya, ada. Kalau bukan saudara ya nggak ada lagi lelakinya kayak gitu. Banyak kan lelaki kadang-kadang disuruh sama bininya bebutar bebutar, disuruh pergi sama bininya pergi. Enggak tuh ya, ada kira-kira mau sama saya apa itu saudara eyang eyang. Lelaki mah kalau nggak mau sama yang perempuan cakep kayak gini udah gak normal. Kalau kata Aceh teh mah kecuali lelaki yang nekuk kali. Apanya yang nekuk? Udah jangan dibahas, jangan dibahas, jangan dibahas. Siapa yang nyebut kesleo? Oh boy. Dah. Ya kenali nama saya Eyang. Baik, Eyang bakal kenalin pada saudara Eyang. Cuman namanya siapa? Nama. Kaula Dewi Tandana Eyang. Gadis apa janda? Saya masih perawan. Kelihatan orang mah kalau masih perawan mah kulitnya juga kenceng. Nah, nggak kayak sinden ngaku perawan, ngaku perawan, jalan pantatnya goyang pula. Enggak, Eyang tunggu, Eyang bakal datang di hadapan diri sampai membawa saudara. Ya, terima kasih. Hasil siapa namanya juga maksud dan tujuannya hasil, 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 hasil. Namanya Dewi Tandana, maksud dan tujuannya kakak kepengen punya laki gitu teh. Cuma lelaki yang dikepengen, lelaki yang diminta pada Dewi Tandana, makanya petapa berpuja semedi, lelaki sejati, lelanang sejagat. Apa artinya lelaki sejati, lelanang sejagat? Yang mau nyuruh oga disuruh, yang mau merintah oga diperintah, seucap nyata secinu bentuk. Perkara lelaki banyak kan ngaku bujangan, bujangan, tahu-tahu bininya dua. Ngaku lengoh, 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 tahu-tahu anaknya di mana-mana. Tuh. Laki sekarang apa kadang-kadang ngakunya setia, setia, setia aja memilih, tahu-tahu di mana-mana ada simpenannya. Jadi yang dicari pada Dewi Tandana ya rasa diri kakak, kalau bukan rai nggak ada lelaki yang setia sama bini. Rai lelaki yang setia. Rai mah lagi punya bini yang dulu disuruh nyeleweng ya sama bini kuat gak mau sama madalang. Ya jadi dia mau kira-kira sama saya kakak Panji Narada mau, malah sama dia yang nyuruh datang. Cakep kakak, wow. Kalau soal cakep mah jangan ditanyai, yang di samping mah itu perempuan ya. Sinden mah nggak ada apa-apanya. Bagaimana dengan yang gemuk itu? Wow. Itu lagi, itu mah perempuan yang gemuk-gemuk mau potongan ban radial. Itu yang pinggirnya udah pada sobek. Emang nggak kalau itu kakak, saya bakal menemui itu nyatanya siapa tadi namanya Dewi Tandana. Saya bakal menemui Dewi Tandana kakang Panji Narada. Cuman berangkatnya saya dari Kayangan Jagat Suralaya, di Kayangan kudu siap-siap. Maksudnya siap-siap, saya bawa Dewi Tandana ke Kayangan teh, di Kayangan udah siap segala pengulu, segala belanjaan, supaya apa? Supaya saya langsung nikah. Tetangga undang jangan nih lah, kudu diundang biar jadi saksi. Cuman si Agus betul tukang kenong jangan diundang, dia bakal diundang selamatan bawa plastik. Ya baik, kalau gitu semuanya kakak persiapkan buat keberangkatan diri rai, pernikahan diri rai ini di Kayangan Jagat Suralaya. Mudah-mudahan we bisa lancar pernikahan saya dengan Dewi Tandana kakang Panji Narada. Pasti, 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 pasti. Woi tetangga-tetangga, siap-siap begitu datang Pramesti Batara Guru, kita sedekah, kita selamatan, kita selamatan.